Vaskratsnik on Vene riigi kultuuri mälestis. Vaskratsnik pühendati Peeter esimesele. Kuju tellijaks oli Katariina Suur, kes oli Peeter kolmanda abikaasa. Kuju loodi prantsuse skulptor Etienne Maurice Falconetti poolt. See on nimelik nimi. Seda kuju peetakse üheks esimesteks mälestusmärkideks. Kuju materjalidena on kasutatud graniiti ja pronksi. Kuju kõrgus on 10,4 meetrit. Väga raske oli monumendi jaoks leida õiget aluskivi. Skulptuuri alamiks on tohutud Thunderstone. Suurim kivi, mida on inimene kunagi liigutanud. Kivi algul kaalus umbes 1500 tonni ja seda vähendati kuni 1250 tonnini. Kuna transportime oleks olnud suhteliselt võimatu. Monumendi tööd kestsid aastatel 1768 kuni 1770. Katariina Suure idee seisnes selles, et rõhutada sugupuud ja selle pärandi edasiandmist. Selleks ta lõigi selle monumendi Peeter esimesele. Peeter esimest kujutatakse vaskratsnikuna kui kangelase kuju. Ta oli kui ülemvõitleja ja hobune tegelikkuses. Katariina mõtetes tähendas vaenulik... Nii läheb edasi. Ta oli kui ülemvõitleja hobune tegelikkuses Katariina mõtetes tähendas vaenulikke jõudusi, keda tuli tasutada ja kelle peal pidi olema ülem, kes need võidab. Sellest kujust on saanud inspiratsiooniga Aleksandr Puškin, kes on kirjutanud sama nimelise luetuse ja seda teost peetakse vene kirjanduses väga oluliseks. Ja Aleksandr Puškin pühendabki vaskratsniku Peeter Suurele, keda peetakse Peterburi loojaks ja suurte reformide elluviijaks. Nii nagu suur kunstnik Maurice Falconet valas kuju Peeter esimesest, nii Puškin raiub oma luulesse vaskratsnik Peeter Suure, ehk Peeter esimesest.